mvanje andiyazi ke nabangile mifa eseqaleni ebangela umuntu ngokona bekade ebona kahle bona haleluya kodwa uThixo engumncedi wami haleluya uyanceda ndizawucelani siyeni ke bangcwele kwitheme yalapha ekhaya ubuye undifundele ke buthi xa ugqiba ufunda lo chapter ubuye uyondifundela phaa kuMamurute cela uyondifundela xa ugqiba apha ufunde phaya kuchapter 1 undifundele uverse 14 ubuye uyofunda uverse 16 icela ufunde ke buthi ngegama likaJesu waseNazaretha. Ncwadi kaLuka chapter 10 from verses 38. Thank you Jesus. Sihloko sithi uMartha noMaria verses 38. Ke kaloku kwathi ekuhambeni kwabo yena wangena mzini uthile. Yathi ke intokazi ethile egama linguMartha yamamkela ngobubele endlini yayo. Yaye ke inomsakwayo obekuthiwa nguMaria owathi yena wahlala ngasezinyaweni zikaYesu emana ukuliphulaphula ilizwi lakhe. Martha ke yena wakhuthakhuteka kukulungiselela okuninzi. Wema ke kufuphi wathi, Nkosi, akukhathali na kukuba umsakwethu andiyekele ndilungisele ndedwa. Yitsho ke kuye andincede. Waphendula ke uYesu wathi kuye, Martha, Martha, uqaliswa uphithiseliswa zizinto ezininzi. Inye yona into efunekayo. uMaria ke unyule eso sabelo silungileyo singayi kususwa kuye. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho linamandla liyaphila. Alibuyeli kuwele Thixo lilambatha njengemvula yona ngabuyela umva ingawunyakamisa umhlaba. Themba sasisoka sodwa into ehluthisa umuntu kodwa namazwi onke aphume emlonyeni wakho ayamhluthisa umuntu. Siyabonga ke Nkosi ubusihluthise ebusuku. Hallelujah, amen. Uye ke bhuti phaa kula kuRuth chapter 1 ufunda uverse 14 ubuye ufunda u16 uhlale phansi. Baliphakamisa ilizwi labo babuya balile. uOpa wamanga uNinazala ke na uRuth wanamathela kuye. Ndicela verse 16 uye ku16 verse 16 wathi uRuth, Musa ukundibongoza ngokuthi mandikushiye ndibuye ndingakulandeli, ngokuba apho uyakhona ndiyakuya khona nam, apho uthi vu khona nam ndiyakuthi vu khona. Abantu bakowenu bayakuba ngabantu bam, uThixo wakho abe nguThixo wam. Amen. Thixo wakho abe nguThixo wam. Amen. Ithimbi yalapha ekhaya ke bangcwele ithi dwelling in his presence. Sikwinyanga yamanina ke ndiyambulela uThixo, ndibona amanina egcwele kwinyanga yawo. Hallelujah. Ndiyambulela kuThixo ngani. Hallelujah. Ithi dwelling in his presence. Hallelujah. So ngoku siva apha kule ncwadi isathi dwelling in his presence, ukuhlala ebukholeni kukaNkulunkulu Jesus. So kule ncwadi ke bangcwele mandiqale ndithi iyaqhubeka bangcwele imvuselelo kushunyayeliwe. Hallelujah. Ndiveka manje ndasikeleleka. Hallelujah. Ndikuma ndihlala pha esithulweni umamele. Hallelujah. Ukokhiwa komuntu osakhiwe kule 2 days igqithileyo. So ke ngokwincwadi ke isixelela ukuthi kwakunaba bantu ngumuntu nodade wabo. Hallelujah. Ukhona lona ke womkela uYesu ngobubele. Hallelujah. Inhleke lonto bangcwele ukwamkela umuntu ngobubele. Hallelujah. Ububele
yona nto ebalulekileyo emntwini. Lithi izwi lenkosi ke bangcwele xa sehlana la ndawo kwakhona lonke yena ekuthiwa nguMaria. Nguloke ngokwizwi lenkosi lithi xa lithetha ngaye lithi yena wahlala waphulaphula izwi ehleliphi ngasezinyaweni. Inhle ke lonto, haleluya, ngoba wahlala ezinyaweni waphulaphula ntoni? Izwi, haleluya. Elixa lo ekuthakutheka ephithizele bengaziqondanga ukuthi uyaphithizela, but isivizwe lenkosi uYesu xa ke sithi uyasixakekisa uyaphithizela uyakhukutheka, haleluya. But uhleli lona, haleluya, ekuthiwa nguMaria uhlele ezinyaweni. Jesus ithi ke ngoku lento dwelling in his presence, wenza into enhle usikhethele esisabelo silungileyo, haleluya. Kunala ncwadi ke ngoku uBhuti Magoda ndithe andifundele yona kaRute leyana ithi ke ngoku yena lo makoti walo mama onguNaomi wanamathela kuye. Ngithandela kama ngicela sibambene, haleluya. Lithi izwi lenkosi yena wanamathela kuye. Jesus wanamathela kuye. Lona ke ngoku yena uhleli utheni uphulaphula izwi, haleluya. Ngathi ke ngoku kule nkonzo yabantu besinina kanti siva ndilifunda izwi langena kuma, haleluya. Ndaletshisa, haleluya. Ndaqonda mandisenalo kule nkonzo yamanina. Lithi izwi lenkosi wahlala. Mina ngifuna ukuthi bangcwele, andifuna uthetha ngohlala kuright, ukuhlala kulungile, but ndityiwa leli lithethwa ngumakoti athi wanamathela kuye. Ndifuna singomama ebusuku ke siye kuhlala, haleluya, sinamathele ngoku. Bayandiva abantu abandiva bafutshane. Ndifuna ukuthi kuhla wenze into enhle uhlali phansi waphulaphula, but ebusuku mna namhlanje ndifuna ukuthi thina singomama masiye kuhlala kodwa masinamathele kuye. Andana bandavakala na. Ndifuna ukuthi masiye kuhlala ngoba ekuhlaleni mhlawumbi ndizawuhlala ndireste, haleluya, ndilibale ngayo yonke into ngoba ndihleli. Mhlawumbi ekuhlaleni kulula ukuthi ndiphakame. Andana bandavakala na. Jesus andithi kusisona uhlala yile nto ifunekayo, dwelling in his presence. Oyehlala endaweni erayithi, but ndifuna ukuthi ebusuku thina makasinamathele, haleluya. Jesus izwi lami ke bangcwele kuNodumo, haleluya. Andimazi Jesus, ndifuna sithathe ngomnamathela. Andazi unamathela ukuthi uyaqonda na uba yintoni. Andifuni usebenzisa egama lokuhlala kodwa isosona uhlala, but andifuni ebusuku apha kuthi ndisebenzisa ukuhlala. Ndifuna sisebenzisa unamathela ngoba into enamatheleyo ithe nca, into engasukiyo, haleluya. Ungahlala mhlawumbe uzakhawuleza uphuma. Ndicela umbambe Jesus. Ungaphulaphula, ungaphulaphula. Yes, ndiyavuma uphulaphulile. Uthini ke ngoku? Ndicela sihambe sikonza khala phansi njengoba ndimfutshane ke bangcwele. Ndimfutshane ndizobile basisa, haleluya. Wenze into enhle yokuhlala waphulaphula, but ukunamathela ayikokuhlala nje. Ukunamathela into ethena yanamathela inzile, iqhelile. Jesus emfeni ngoba iqhelile imilisele, haleluya. Asimilisele yawukube yandele aseyandele akekho umuntu onayikhupha. Unamathela asinamathela noba kungafika ntoni, noba singafiki isifungufungu, noba ungafiki imimoya, obinamathele ezike ngoku iiruthi ezi zinamathele zisezantsi. Nditsho ndiyithethele ndaba ndiyifanisa nakamthi ohleli kwimitshelo yamanzi enika isiqhamo ngexesha lawo. Ndithi kuthi namhlanje xa
ngoba uhlala kwakho kuyizuphakama uNkulunkulu Jesus. Ndithatha ngomama, ndithatha ngosisi, akendele andiyazi kwendela ukuthi yazi na into yandeleyo noba ndingayirhoba angeke ngoba yandele sonke ngoku njengoba yandele ezancapho zandele bangcwele. Ndifuna ukuthi singomama masendeleni singamukelwa kuhlala ngoba ekuhlaleni irest izawuresta singayazi ukuthi masithini ngoba sihleli sirestile silibale ngomnikazi silibale ngomqalisi nomgqibelelisi lo sikuye lo sihleli kuye kanti masendele kuye sizawuyazi ukuthi masithini lo mthi omiliselwa kwimijelo yamathe ulunika isikhamo ngexesha lawo. Haleluya. Sizwe izikhamo ezifunekayo kuthi bantu bangomama sizwe izikhamo ezinikezwa ngulo mama Jesus. Athi umntwana owandeleyo kayendele umntwana andithi phulaphula ndigqibele ngokandela uyaphulaphula uphulaphula nina uphulaphula ntoni Maria uthi uphulaphuliswi wenzani ke ngoku ngoba kuthatha ngedoli in his presence uphulaphula wenzani ngoba umntakathixo kakendele kuye uYesu esebukhoneni bukaThixo. Haleluya. Uphulaphula wenze akaphulaphuli nje akenze into uyaphulaphula abenze enze ntoni na wenze yonke lemiyalelo kaThixo wenza yonke lentando kaNkulunkulu ngoba uhlekuye ngoba unamathele akho nto angazukwazi uyenza enamathele kuye bangcwele. Haleluya. Akaphulaphuli nje enamathele umuntu ophulaphula nje umuntu ohleliyo ngoba urestile bangcwele uyaphulaphula angenzi into wena unamatheleyo uyaphulaphula wawugqibe wenza ntoni na intando kaThixo kaloku lena ekufaneleke yenziwe unamathele kuye fanele ube njengaye. Isilebo sithi masifunde kuye ngoba yena uthobekile unobulali uzeka ngathi umsindo. Ndithatha ngomama ebusuku ndiyayazi mhlawumbi ubungulo mama. Haleluya. Onomsindo lapha. Haleluya. Yifake ngoku ezizikhamo zinikeza lo muntu. Haleluya. Onamatheleyo nothi luhleliyo sinikeza unamatheleyo ezizikhamo zikamoya ngenxa uThixo uyabona unamathele. So ekunamatheleni kwakhe ngoku uyazisusa ngoku ezizikhamo zikamoya. Haleluya. Athi ke ngoku athi bengenalo uthando liqala uthando livele kulo muntu mama abenothando zikamoya asifumene kunzuleke asifumene kunamatheleni athi abenekathi lusuku kathi lisuke okunamathele kuye. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Dithi masinamatheleni uyayanga yomama. Haleluya. Sitsho zonke ezizikhamo zonke ezizikhamo sibe phansi kokaThixo ngenxa enamathele kuye. Onamathele kuYesu owandeleyo wamilisela kuba ngathi asimzala kakuhle apha engqondweni awuzundiva kuba ndithetha uthini iba ngathi asithi mzala sithatha bawo ngoba uthatha izinto abanye abantu abangazithethi ngabantu abantu abangakuzithetha ngaba ndithi bahleli masingathathi ngabe ebusuku make sithethe ngaba banamatheleyo uthatha izinto ezingaviwayo ngabanye abantu thetha ngalo mama nekholo ngenxa yonamathela kuyo. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. This is what it is.
kulo athole lolu hlobo ngoba kaloku ndiyayibona lento ayindisuke ndizawuthini na abahlaliyo bahambe bayotshona edaluni abahlaliyo bahambe bayotshona esifamini kodwa lo wendeleyo yena asukaye ngqo athi lona luhlobo aluvumi ingakukuthandaza nokuziluluza kuthatha umama haleluya kulungisa umama haleluya kulungisa umama haleluya mhlawumbe uhlele but oh my God yes ayisisono ukuhlala haleluya kodwa masinamathele kuye sizotsho siyazi ukuthi lolu hlobo hayi manje aliphumi ngekuko ukuzilukudla nothandaza utshuqalise ke ngomama utshuqalise sisi zishintsho zakho ziqonde ngqo haleluya ngoba unamathele kuye awuhlelanga awurestanga haleluya awuphulaphulanga nje uphulaphulile wawugqibe wenza intando kaThixo ngoba haleluya akuzusinceda nto ukuphulaphula sawugqibe singenzi haleluya akuzusinceda uhlala sonwabe siyangena abangcwele siphulaphule senze ngoba osikwenzayo senziwe njengaye ne hambo yethu bomama mayihambe njengaye haleluya uthetha kwethu mama wandeleyo sithetha njengaye asithethi njengezwe thina asithethi njengabehlabathi thina kodwa sithetha njengoKristu saphuma nokufanekiswa nokaduma ngoba ngoku sikwaKristu saphuma nokufanekiswa noqwathi ngoku fanele ukuthi sifanekiswe noKristu ngoba senziwe safana naye uthi masifunde kuye bantwana onambo lwethu malufane noKristu othetha kwethu nokusithatha njengaye haleluya ndiyazixeshelisa mhlawumbe ubumninzi okanye bendimninzi apha emlonyeni kodwa xa senamathele kuye yonke laa nto bendingafuna ukugqithwa kodwa funeka ndingumama okwaziyo ukuthula ndivale umlomo wami ngoba uNkosi uJesu losinamathele kuye losifunda kuye wathula haleluya wathula njengemvu esiwa kukhaleni wathula waba njengemfana esisidenge phambi kwabantu beseli bayo glory to Jesus haleluya kafumaneki noba kuphi haleluya sidla xa siyahamba usiya nakuphekesenta nakupheka emsebenzini okanye nakuzikonje fumaniseka kunezicubu kunengqingqimba yonke laa nto obangcwele thina sifumaneki ezibhuthweni zabagxeki ngoba sinamathele kuye bantu abangomama asifumaneki apho thina ngoba sithetha njengaye senze njengaye ngoba sifunde kuye Jesus hallelujah dwelling in his presence Jesus dwelling in his presence asantele similisele hallelujah uandele kwethu ayakhipha ke ngoku amakhalane ayakhipha ke ngoku ngenxa basandele kuye Jesus hallelujah hallelujah Jesus hallelujah ayakhipha amakhalane ayawa hallelujah ndibona kakuhle kwincwadi yeGenesis kukhona uAdam kukhona uEva Jesus ekukhona uNkulunkulu akho ngisho yonke into ikhona ndiva kakuhle izwi lenkosi
xa liyicacisa lithetha ngabantu babini babe kwi-presence kaJehova bangcwele bonwabile yonke into ikhona. Ngifuna ukuthi babehleli mna berestile ngoba yonke into iphambi kwabo. Andiyazi ukuthi ngatshiwe. Mina ndifuna ukuthi babehleli bephulaphule. Yile nto ndithe ebusuku masiyekeni uhlala siyeke nje siphulaphule kuhle senze. Baberestile bangcwele ngoba baye bamosha. Bamoshile. Bonile bona uThixo. Hallelujah. Babonile uJehova benze isono. Hallelujah. Ngoba sitobane kwisono kumjalo. Hallelujah. Ukusela yonke into engeyiyo intando kaThixo. Isisono uyona ndiyona kanti ngenza intando kaThixo. Ngenza isono noba kokuphi na ukungenza intando kaThixo kodwa kusisono. Ifa. Hallelujah. Bamosha uThixo. Hallelujah. Kanye abayiqondanga ukanisa ke ngoku azohlukanisa kwiphakathi kaThixo. Hallelujah. Ngoba ukumosha isono siyamahlukanisa umntu kwipresence kaNkulunkulu. Isono abangcwele siyamahlukanisa umntu kwipresence kaNkulunkulu. Siyefa ngabo. Hallelujah. Lithi bawuthi ngomosha. Hallelujah. Basifi isandla sikaThixo ngoba bamoshile basiqonda ukuthi simoshile. Bathi bawuva impepho kaThixo ngoba bayayazi. Asuke bazimela. Niyayivana le nto. Bazimela. Siyayithanda ke le nto. Hallelujah. Siyayithanda ke le nto. Xa ndimoshile xa ndolile ndizimele. Ndibaleka abazalwane. Ndibaleka umama uMphosini befundisi. Hayi kaloku nguThixo labamzimelayo. Bazimela lona obona phothina singaboni khona. Bazimela lona obona kujulani kwenhliziyo. Umama uMphosini akwazi uyibona yena ndinokwazi umkhatha kodwa uThixo angeke ndikwazi umkhatha ngoba ngulona owazilwele lethu ngalunye. Sizamkhatha njani ke ngoku uNkulunkulu? Azohlukanisa kwipresence kaNkulunkulu. Sona bangcwele siyamuhlukanisa umntu kwipresence kaThixo. Kube muntu kuqoqole kube jafu ngoba kaloku andikho kwipresence kaNkulunkulu. Kujafu noba kufika ifemeli ethile efuna ukuncedwa mama uPeter sizawujafuzelisa ngoba ndisukile kwipresence kaNkulunkulu. Kodwa umama uMtatiso yena mntu unamatheleyo uzathi xa kafika phaya kumuntu afike ezinqasa ancasalise ngothando ngoba unamathele kuyo. Ndihlala phansi kanje. Hallelujah. Siyamhlukanisa umuntu kwipresence kaNkulunkulu. Dwelling in his presence. Akumnandi yonke into ikhona kuThixo kuNkulunkulu nabo befikele kumusha. Hallelujah. Kodwa ngifuna ukuthi ebusuku noba uwedwa. Hallelujah. Uyakwazi uma noba uyakwazi unamathela ungayitshintsha le nto. Bangcwele ngeke sikwazi ukutshintsha ama-plans kaThixo kodwa isimo siyakwazi usitshintsha sona. Hallelujah. Ama-plans kaJehova angeke sikwazi ukuwatshintsha kodwa isimo uyasitshintsha wena onamathele kuNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Jesus. Uyayitshintsha. Unamathele nje wedwa. Unamathele nje wena uwedwa ebandleni ngokuthula kwakho ngonamathela kuye. Ungayisitshintshi isimo. Jesus. Ungayitshintshi imeko. Ungayitshintshi imeko. Ndithetha into endiyaziyo. Utata uNoha wayitshintsha. Hallelujah. uThixo wabona yena yedwa esizukulwaneni sakhe. Ndibona abantu ababe no ayithi lento xa ndihleli phakathi kwabantu abahleli
unamathele kuye uyahamba naye akakhathali nakunye kodwa siloba unamathele kuye uyahamba uThixo naye. Haleluya. Wahamba naye uNoah. Haleluya. Wababalwa isiphephile wababalwa uNoah nguThixo. Jesus. Wababalwa ngoba uNoah wayesenza wayelungisa egqibelele. Ngeke ukwazi ukugqibelela uhleli ophika nobanjiko. Angeke ukwazi ukuzigqibelelisa uJehova umuntu asigqibelelisayo. Ngeke ndikwazi ukuzigqibelelisa ndiditsheleliswa nguThixo. Uyasilungisayo ukuthi sibe ngamalungisa nguThixo abangcwele. Uyayedwa osigqibelelisayo uyasilungisayo masendele kuye thina uyasilungisayo. Wamlungisa walunga waphuma naye yedwa imfundo enamatheleyo ohamba noThixo. Haleluya. Wabunamathele kwathi basindiswa ifamily kaNoah. Haleluya. Ngoba namanjani sindiswa nje ngabo kalokho abawayengena nabo bayensindiswa. Haleluya. Ungayisindisa ifamily yakho xa unamathele. Haleluya kuThixo. Ingasindiswa la family yakho mama kangaba wena ungayirobhi lento kangaba wena ungazisanga ingasindiswa ngenxa yakho. Ingasindiswa le family. Angasindiswa abantu apha. Haleluya. Not only family yakho kodwa bangasindiswa nababalapha ngaphandle xa bebona manangaba hayi awuyirobhi. Haleluya. Kodwa mangirobhi phambi kwabo abazuyibona ubaluleka kwensindiso kodwa ufuna uqalele ebusuku uJehova uyahamba nawe uwedwa. Haleluya. Ungayishintsha isimo ngoba besimuntu usitshintshe. Haleluya. Sibe yilento ofuna wena sibe yiyo ngoba sitshintshwa nguwe ngoba unamathele kuye. Uthi umakoti uThixo wakho mamuphela mayibuyeke ngokube nguThixo wami. Ngoku ngoba ndinamathele kaloku umamuphela undifundisile wandifitha wanditisa endithathambisa. Ngoku ndinamathele kuye mama sisi unamathele. uThixo wakho mamuphela makibe nguThixo wami ngoku ngoba kaloku andinoba ndinifanani nalento ndivayo. Xa izawuhlala ingowakhe lo Thixo kuzawuthi xa ufika isivunguvuku phakathi ebandleni noba kuphi na, xa kufika imimoya, xa kufika izaqhwithi, xa zifika izstorm ngoba uThixo kamamuphela uzabe sewusithi ndiyayeka mna naloo nto kamamuphela ngoba unoThixo kamamuphela. Haleluya. Kanti xa kufika haleluya izivunguvungu iimbanyazelo zalapha ekholweni ngoba sikhona. Haleluya. Kodwa sifuna abantu abanzulileyo, sifuna abantu abanamathelayo. Uzawukwazi ukuthi uYehova ngumalusi wami andisweli lutho mna. Uthenza ukuthi ndibuthe emahaweni aluhlaza. Asikho isikhali esilongele mna esiyaphumelela empilweni yami ngoba mkhulu ngakum kunowasezini baninzi abangakum kunezithathi zami ngegama likaJesu. Children amathele. Children amathele. Not to families. Ndithatha ngomuntu othethwe in his presence. Uyakwazi uthetha kanje. Ile nto ke ngokuthi Thixo wakho ngoku ndekade hlele phuphu. Haleluya. Ndiyakholwa ke ngoku uye wandela ngoba efuna uyivale phansi kaNkulunkulu. Wandela watsho ke ngoku wakwazi ukuthetha athi uThixo wakho ndibe nguThixo. Jesus. Masihlaleni ke bantwana bethu. Thixo nithanda nizawuhlala phansi. Masihlaleni. Masinamathele. Singavesenzi kaNkulunkulu. Masinamathele. Unamathela njani ke? Awunakwazi usikunamathele nje. Unamathela. Unzule emthandazweni. Unamathela. Unzule emthandazweni. Uyathandaza. Ufundiswe. Ufundiswe. Lilo ke ngoba isinamathele. Not
ukumosha. Eyeyandinatsika leyo kumosha ngafuna ukuthi hayi man apho kumosheni ayibikho i-relationship yami noThixo xa ndimoshile. Ndibone kwesifebeleli ngokuthetha ngoLizwi. Haleluya. Kaloku thina siye sathi wena bangcwele singumsebenzi kaThixo. Sidalelwe kuKristu ukuba senze imisebenzi elungileyo. UThixo wasilungiselela yona ngenxa engaphambili ukuthi sihambe kuyo. Watsho naseEfesu chapter 2. Haleluya. Singumsebenzi kaThixo. Njani ke ngosimosha njani? Awasilungiselelayo ngenxa engaphambili. Nothi bawuyenza ngokuThixo loo nto. Wasilungiselela ngenxa engaphambili ukuze sihambe ngayo. Asihlaleni ke bangcwele emthandazweni sikalezini sizokwazi basandele. Thixo nisikelela nithande. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Tell us, Paramenes, men.